vaste et dévastée, j'ouvre les yeux près d'elle. Je l'effleure. Un songe infidèle l'embrasse à mon côté. Une lueur tranchante et mince échancre mon plafond. Très loin, sur le pavé profond, j'entends un seau qui grince. J'ai honte d'une autre Isabelle, à quoi t'occupes-tu? D'user un reste de vertu contre cette rebelle? La perfide se rit de toi. Plus elle t'encourage, sa lèvre même est un outrage. Viens, gagnons notre toit. Temps est de fuir l'amour, Géronte, et son arc irrité, l'amour, au déclin de l'été, ni la mer ne s'affronte. Est-ce moi qui pleurais ainsi, ou des veaux qu'on empoigne, d'écouter ton pas qui s'éloigne, beauté? Mon cher souci, et je t'en fie à pneumatique pas, sans aucun bagou, ces pleurs, ma chère, avaient le goût de l'onde adriatique. Oui, oui, mais vous parlez de cris, quand je repris ma lettre, grand Dieu, j'aurais mieux fait peut-être d'écrire à son mari.